Март кічіг хакас аалы полча, пос тілінең мында улуғ кічіглер чоохтанчалар. Че пілбинчеткен палалар парохтар. Оларны пасталығ школаны тоосханҷа ӱгрет саларға пӧгін турғыс салғаннар аалдағы ӱгретчілер. Пілістері, опыттары пар. Аны пос хараанаң пазох кӧріп алдылар Пии аймааның хакас тілі ӱгретчілері. Олар Март кічігдегі школаның азых уроктарында араластылар. Пастаан Изольда Чебодаева. Пастағы класстағы олғаннарнаң хада К тапсағны хатааннар. Ӱгретчі ФГОС-ха тудынчатханын, аймах методикаларның тузаланчатханын чахсы кӧзіткен. Наа ла хығырарға ӱгреніп алған олғаннарны кічігдең ала пос чиріне хынарға, улуғларны улуғлирға кӧӧктірерге маңнанча ӱгретчі. Ол кічіг палаларның хаҷан даа ол сағыстарында халар. Кічігде кізі искен нимені ол пірдее ундутпинча. А улуғға чоохтанған ниме ол хайди даа, я, искен, мин кӧп информация полча. А кічігде олар постарының синінҷе прай нимені сиртіп одырчалар сағыстарына. Март кічігдегі школада хакас тілі урок чіли апарылча. Ідӧк неделяда ӱс хати кружок оңдайынаң занятиелер иртче. Анда сӧбіре, чонның кибірлеріне, культуразына чарыдылған пілістерні читірчелер. Андағ азых занятиеде Жанна Асочакова олғаннарын тахпахнаң таныстырған. Аның пӱдізін, сағызын оңнап, оолағас-хызыҷахтар ӱгретчінең хада постары даа тахпах сағынып, аалҷыларға читір пиргеннер. Мындох ойыннарға тус табылған, хынығ паза уғаа тузалығ ирткен пу занятие. Ӱгретчілер тоғызына пӧзік паалағ пирілген. Олғаннарнаң хада олар кӧп тоғынчалар. Олғаннар матлама хакас тілінең чоохтанчалар. Сырынчабыс ідӧк прай ФГОС хоостыра тоғынарға, наа технологиялардаң тузаланарға, че сидік ниме, мындағ ниме, кічіг аалларда ниме, кӧп технологиялар чоғыл же, ниме, аннаңар сидік арах. Уламох чапсатханнар школа чӧргелік оолағас-хызыҷахтар. Кибелістерні амохтаң матлама толдырчалар. Сала улуғларынаң пірдее халбинчалар, уғаа ачыныстығлар. Тиктең нимес пу иркеҷектер пазох пала тілі аймах синіндегі марығда чиңісчілер полыбысханнар. Ӱгретчілердең пасха іҷе-пабаларны махтирға кирек. Оларның чылығ сӧстері, хайии палаларға уламох кӧп кӱс пирче мындағ чидіглерге чидерге.